Ou te toe faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei vaega o le afiafi. O lea ua malu ifo le afiafi o le aso paia o le Alii, o le Aso Sa ia i matou i lenei itu lalolagi o lo o matou nonofo maumau ai. Ua tuua ia maea le taimi o sauniga, ia ua taape, ia omai i fale fai le toonai, fai sina malologa. Ia lea foi la ua alafai mai ia ma faaauau ai ia tatou polokalame ia e pei ona i ai aso taitasi o le vaiaso. Ia, le o na ma le laina ia o Aso Sa nei i lenei vaega o le lalolagi o lo o matou nonofo ai. O lo o matou tuusao atu la matou auaunaga i inei i le aai o Long Beach, California, ia i le Setete o California. E i ai le talitonuga ia maua ni malologa, maua se malologa lelei. Ia o le toatele foi o i matou sa agai atu i le talaia puipui o le malumalu ma ulufale ma ulufafo, ia faalogologo foi i le upu ma faalogologo i pese viiviiga, ia ma tulaga uma faapena. Ia e pei la ona i ai lenei aso, manatu o le aso sa feagai ma taimi faapenei i Niu Sila ma Ausetalia, ia aemaise foi o tatou atunuu o Samoa, ia i faigalotu, i lana aufaigaluega tutulalai i so o se pulelaa, ioe, i so o se ekalesia, i so o se mafutaga faale-ekalesia i talitonuga eseese. Ia, faapena foi le Ekalesia Aso Fitu latou, ioe, i le faaaogaina o le latou mulimulitaia pea o le kalena faa-Iutaia i le aso Toonai o lo latou Sapati. Ia, lea foi la ua aumai ai le taitai mai le soifua ma le ola, ia tatou aulia ma le manuia, maua lenei aso faaopoopo i aso o le soifua ma le ola. O lea ua ou vaavaai atu i fafo, ia ua goto le la, ua agai mai le pogisa i lenei. Pei ona ou fai atu, o lea ua matou i le vaitau o le autumn, ia po o le vaitau o le toulu o laulaau, ia ua vave ona pogisa i matou i inei i Kalifonia, ia ma le atunuu atoa. Ioe, pei o lea sa matou i le taimi o le taumafanafana, e ta ae lava le 8 i le afiafi, ia faasolo lava i le 9 o maualuga lava le mata o le la, peitai ua le faapena le taimi lenei ina ua matou i ai i le masina 11 o le tausaga. O le aso 9 lenei, le aso 9 lenei o le masina, manatu na ua aso 10 outou i Samoa, nisi vaega o le lalolagi, ia o lo o faapea lava ona tulitulimatai, ioe, e le tagata soifua le faitauina o aso taitasi o le vaiaso, ia aua le soifuaga ma le ola, ia o lo o faapena ona olaina ai e le tagata le soifuaga. Ma le meaalofa a le Atua o lo o tului mai pea i aso taitasi. Ia o aso e faamanatuina ai mo mea o aso soifua, o aso foi e faamanatu ai i nisi o aiga, ia pei o lea tatou te faaaoga i faaigoaina faa-Samoa o talagateu. E faamanatuina ai i aso na maliliu ai nisi o e pele i loto ma agaga o tatou, nisi foi o aso soifua o lo o faamanatu i le aso nei. Po o le a lava le aso, po o lava le tatou tala faafetai i le Atua, ua tatou aulia ma le manuia o lenei aso fou, ia, mo oe ma au ma tatou uma. E i ai foi le tatou taimi e valaauina ai i tatou, ae a o ia i tatou lava le ola, ia o le mea sili taua o le tatou vivii ma faafetai, ia, i lona alofa ma lona agalelei faifaipea. Aulia ma le manuia. Ia, lea ua tatou i le afiafi o le Aso Sa, ua goto le la ia i matou, ia o le taimi foi o faigalotu o le afiafi. Le malologa e lelei, le aso sa i lalo nei, e mapu ai i mea tiga, ua mafatia i tatou. E mapu ai i mea, e mapu ai i mea tiga, ua mafatia i tatou. E mapu ai i mea tiga, ua mafatia i tatou. Pei o le vai e malulu, e mapu ma feinu ai, le aumalanga le lava, e faapena le aso sa, le aumalanga le, le aumalanga le lava, e faapena le aso sa, le aumalanga le lava, e faapena le aso sa, pei o le mauga sa tuai, o Mose mana iloa ai le nuu paia ma le lele, e i le aso sa i lalo nei. Iesu ia e alofa mai, fesoasoani ia i matou, ia matou faaaogaina ai le aso sa ua e aumai, ia matou faaaogaina, ia matou faaaogaina ai le aso sa ua e aumai, ia matou faaaogaina ai le aso sa ua e aumai. Ia o matou faaaogaina ai le aso sa ua e aumai, o aso paia, le uluai aso o le vaiaso sa, na e filifili e tu manumalo ai. Lea ua mai lenei vaega o le lalolagi ma lana faitau le talena, fali ai le soifua ma le ola o le tagata. O lea ua agai mai vaega pogisa o lenei maua atu le malamalama sa ulufafo ma ulufale lau fanau. Sa tutulalai lau aufaigaluega, pule laa taitasi, folafola le upu a lau afio. Matou o atu ma foi mai, ua tagata ina maua o meaai faaleagaga, fai o toanai meaai la le tino, maua le malosi fou, matou alafai mai lenei itula afiafi, ia maua foi se faasiliga malosi, ia lea ua tapena ai ia nai foi ia i ai galuega o lenei afiafi. Ia, tatalo tama e faafetai i avanoa ua matou maua. Foi lava le viiga ma le faafetai ia toe tomanatu ai i o matou tuanai ma le matou ola na tapena ma amata mai e o matou matua. Ia o matou iti lava seia oo ina o matou matua ma o matou faaoao i faaoaoga ma faatinoina o latou faia i lo matou ola. Le Atua faafetai tele. Tama e ia o le tatalo, ia foi atu lava lou lava viiga ia te oe. Maua ai se viiga o lau afio o ia lava o matou tagata. Faamagalo i matou i o matou sese ma faaletonu. Ia topaia oe lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Ia, e i ai le talitonuga o lea ua uma ona tatou ave le viiga ma le faasagi i lo tatou Matai, ia e tusa o lana taitaiga o lenei aso. Mo i tatou uma lava o lo o maua le tautua na auaunaga i Amerika nei, ma ona territory e i ai Guam, e i ai foi Samoa i Guam, e i ai foi nisi o latou na mafuta mai Guam, ioe, o lo o maumau o latou aiga i totonu o Guam. Masalo o ni tagata sa i le vaega au ua retire, ia, ma nonofo ai lava i totonu o lea foi motu o Guam, ia po o le territory o le Malo Amerika, Malo tele Amerika. Ia, i ai foi nai tagata o le tatou atunuu masani ona mafuta mai ai Guam, ia faatalofa atu foi ia le tatou tautua ma le auaunaga. Te le o iloa po o i ai ni Samoa i Puerto Rico, ua tasi lena territory o le atunuu nei, ia, ou te le i vaai i se isi o mafuta mai se tagata o le tatou atunuu e mafuta mai i ina i Puerto Rico, ia, ma Amerika Samoa, le atu Marsala, pe uma i uma ma atunuu o le Pasefika i lalo o le faamalu o le Malo tele. Ia, pei o territory ia o lo o laugatasia i le kalena, ia, ma aso, faitauina o aso o le Malo o Amerika. Ia, e i ai le talitonuga Samoa, ia, o le vaega lea o le lupe faalele ou te manatua ai afiafi o Aso Sa i lo matou lava nuu. O le matou nuu, sa i ai lona, sa i ai le fale tifaga e taua o le black and white. Ioe, i aso na i le totonu o le matou nuu, e tu ala i le pitonuu e taua Sa Taelea. O le pitonuu e latalata e tuaoi ma Safua i Lalomalava. Lea o lo o vevesi mai nei le faamasinoga lea e faamasino mai ai Vaelua ma Magele. So o le pitonuu lea o le matou nuu e tu ai le fale tifaga lea e tau o le black and white, ia, po o le uliuli paepae. Ioe, ia, sa faafoeina e si toeaina afakasi o le matou, ioe, o le toeaina e suafa ia Galumalemana Alfred Betham, ioe, Afeleti Betham, ia, ma le tina ua fai uma i lagi folauga, ia, ma le tina ia Tuua Valu, ioe, Betham. Pei o laua na e i ai nai o la alo, i ai le isi alii sa tamoe malafoni aso ia George Betham, ia ma le alii sa lauiloa i le taaloga o le fusu. Tasi ia tagata na latou amataina mai ia le i tatou atunuu i mea ia o tau taaloga i mea tau faipelega. Ioe, o le alii o Monty Betham, ia, sa i ai foi la ma si ou uso matua o lo o i Niu Sila i le taimi nei, ia, na e faaigoa ai lou atalii matua o Alex, Alex Sua, ia, po o le alii o Alesana, ia, pei o i latou ia na tau sa maia le gasu o mea tau faipelega i totonu o le tatou atunuu. Ia, se i oo lava ina oo atu i Niu Sila, ia, ma faaauau ai ia le latou. Ae pei o lea ua oo lau tala i mea na, ona o le fale tifaga lea, o le fale tifaga lea e oo loa i afiafi o Aso Sa, o le faaosoosoina ia o lota loto foi lele, ioe, i lota childhood, i lota taimi laitiiti, i lota taimi, ona o le Aso Sa, o lea e aumai le faatonuga e matua, ioe, e matou te o uma i tai i le fale o le faifeau, ioe, le talosia o, ioe, moni, sao human, ia, o ina foi sa i ai si alii o Lavasa, i foi le black and white. Tele ia o tama fusu na amata atu i le black and white i le matou nuu. Tama na, e i ai le isi alii ia Jen Betham, o 10 tifaga, ua latou lava nofo ai te i ua fusu, ua faaiu ia Betham, a o 10 lona igoa. Tele ia o tagata o na agai mai i le falefusu lea po o le fale tifaga i le matou nuu. O le uiga la o lau tala, Kilisi Salaa, Reverend, lau susuga i le uso, lau susuga i le faafeagaiga, a o e maua lau polokalame, lea ou te fiu e toe sue atu ia po ua maua po ua fai lau foi e fia maua se ta fesootaiga. Faamolemole, o le susuga i le faifeau po o le faafeagaiga o le afioaga o Avao i Savaii. Ia, fia maua se messenger ia po se email e send atu ai ta link, ia e mafai ai ona ta faasoa, ia mafai foi tala o le taua aiga e Sapapalii. A o le uiga la lea o lau tala, pei o taimi talavou o le vaega lea o lau polokalame o le lupe faalele, ou te manatua ai le atinaeina o le soifua ma le ola a o laitiiti. E pei e fai ma lui tele lo ta mafaufau. O le tuli o ta ita ta te alu i tai i le fale o le faifeau, le afiafi o le Aso Sa. Ae fetaui ma tamaiti o isi nuu ma tagata mai e o i le fale tifaga lea i le matou nuu. E tu i le matou nuu le fale tifaga. E faatonu matou e matua i aso e o i tai, i lona uiga, e o faapea, e fetaui. Aemaise lava matou lea e nonofo i aua o le fale tifaga lea, e agai uma mai i ai fusi, fusi Safotulafai, e agai mai i ai Lalomalava, o Iva, ioe, e tumutumu mai i le fale tifaga lea, aemaise lava la, afiafi o Aso Sa. Ioe, o isi lava la taimi, e ta te alu atu alu atu ua matuai avaga lo ta mafaufau, aemaise faapea sa ta alu atu ta te alu i uta, pe ta te alu atu ta te alu ta te fai popo, po o le a se ae ta alu atu pipii mai se ata o se kopi foi, se kopi o se ata tifaga manaia. Aua foi ta ita ta te le pau lava le mea o ta vaai o la e uu mai e le cowboy le fana. Te iloa o le ata taufana la le ata lea. Ia, na alu lava lea o lena vaiaso, e pei taulai ai lo ta mafaufau i le ata lea. Lea fai mai, e faia i le po o le Aso Sa. Le sorry. E i ai lava le taimi foi lele e pau lava le mea, a maua lava la sa tau o e maua sa ta tifaga i lena, ioe. Tusa e i ai le taimi na, o lea la sasalu ua ta matua, aua foi e uu lau Tusi Paia e alu i tai i le fale faifeau i po o le Aso Sa. Ioe. Ia, pau lena o le afiafi foi lele ua ta iloa ua maua lau taulu i le fale tifaga, leai loa ma se Tusi Paia. Ioe. Na alu atu lava alu, na oo atu lava i le luma o le fale o le aiga sosoo o le a e agai i tai i le fale faifeau. Ia la e sau le solo isi tamaiti o le nuu. Ia e numia faatasi ma le sologa e tuu loa le fale o le faifeau. Le fale tifaga sole. Ia, te tuuese le malie o ngā ma lota le iloa. Ioe. O le matau uma e tagata na muamua ola ia taita. Ioe. La e matau uma, ioe. Nei o ta mataulia la tu ua tifaga po o le taimi po o le tā o le 10. Taimi faapena. A ala atu atu nei e lua ni ata foi e fai. Lea e tau e tatou double billing. Le fesili atu le fesili atu. Le ala le igoa o le ata le se o le double billing. Ioe. Ia, ona a lua la ni ata, ia ituaiga maua la, ituaiga mea lena o le a foi, o le tuua mai whatever po. Ioe, te 11 ituaiga faapena. Lea la ta te sausau, ua a sau nei la le solo tuua tifaga. O ka le tumu. E mataulia foi i aso na, e leai ni moli i auala. E leai ni moli, o le matua pouliuli. Tua i savavali e tagata. Lea la ka te filofilo mai ma taita i tifaga le au matutua nei. O ta sau loa foi lea. Lea la ua sau mole le mea fia ai. Ua sau ala ia lea o ta sau a o ta ma lota manatu. Ua momoe toeaina ma lou matua. Ka ke lea ka ke pa o i tua e mai. O le a lea se, ua le mea na fai atu, la mea ua e le alu i tai fale le aoga sa. La mea ua e le usitai, la mea ua e alu ai i le tifaga le fa. Mai oe le mai uma tamaiti ta uma mai te le i atu i tai le sorry. Nga moe a le o lou matua si faatalitali a i le malamalama o lumanai. Toa ta afu e loa. Ia, o le musu foi lele fue ta ite le taimi ua leva le afiafi. Ia ai lenei lou matua ma lenei toeaina sole, ai e moe oogo i le po i le mea lea. Le uiga o lau tala, o le faaosoosoga i lota tamaitiiti, talavou lota tamaitiiti laitiiti. Ioe, ioe, e ese le malie o le mea, ae se i vagana la, ua ta alu atu fai mai le tala i luma, e faasa tamaiti. Ia e matuai le maua so ta avanoa foi lele. Ia, ona ta alu lava lea i totonu o tifaga i na, la ta te, o le masalo po o le 11, 12. Ioe, se taimi faapena. Ioe, ia, o tamalie le, tasi lena mea, ua tamalie le fue o taita. A ia faamalie le mea no ta alu le vaiaso atoa o ta faananau i ai. Ia, ua tamalie le fue o taita, ia po o le a se isi mea. A o le, ia, ua se i o ta, ioe, e i la le isi aso, o le te manatua le Aso Sa, le loo matua le te fai atu o le matou nuu, suafa ia Valu. O le, o ia, o le owner lena o le fale tifaga. O ka se loo matua ina a faasaua. Te alu atu la i le afiafi lena i le tifaga. O la e o Valu le talia pepa o le, la e tau kiki ia faapea le moli uila o Valu foi lele, ne. Tuu atu loa ma lau tupe foi lele, uiga tai 10 sene, pe tai, tai 10 sene, tai 15 sene le tau o le. Tilotilo ae o Valu e le atoa lau tifaga. Koe ki me Valu, oi, se vaivai outou e oo i tai le, la la mea le fai i. Sorry. Kau e lo man moli Valu, kele la mea o le kaofi e Valu o lau ulu le atoa le. E koe kai am kai kam koe, alu, alu, alu Valu. Te vai no kua le kiki ke sau i. E malie la, e pau ala me le, e faale malie. Taofi sao ae Valu ma lau 10 sene le na avatu. Ae toe tuli au i le fale. Ia, sa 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 sa, i kai Valu po o le a se mea ngai au kafa lo matua. Se vai, o kou ko ke o ke fale fefe, au le ko ke. Se le malie o na aso se. A o le ika nga lo matua le le atoa o lau ulu tifaga. What a memories. What, ese le tāua o nei mea. Te te wha, te te, ioe. Ai, a maua foi la so tā avanoa i totonu o, ta te ita te le sia ta tifaga e talanoa umi. E whaale manaʻomia le mea pau a le mea manaʻomia i le vaikimi o Kalaikiki a. Ngā o le pā le mea o le pā o le fanga, ia alu atu ro mata kalaki. O taimi ngā e le i fou atu la mea o ata kalaki. Vaikimi o Chen Sing, vaikimi o ai fo. Chen Sing, Bruce Lee, o ka so. E uma no ta tifaga o ta sau ta alu faataʻitaʻi tamaiti nei o ta tei laiti nei ke le faakaʻikaʻi e le au makua kua e fasi e ka ita a o na au laiti laiti foi ia taʻita. I uma ka alu o ka o ai a ka faa Bruce Lee ma ka so le ese le malie. E se i mau atu la taʻita e lata toeaina ma lata loo matua ia po o le au matutua. O la e fai mai a ka po o le ka ke faamatala se kifaga po o le a se mea. So le ese le malie, ka ke faapau a le mea ka ke faitau a taimi na o le yes ma no. A o le fuaiupu atoa, ioe. E pau a la le mea maua ai so ta malamalamaaga, ina ua tago ae le tama i lana fana po o le a se mea, pe pa le fana po o le a o se upu le talanoa atu le tama. Ae aoga foi le talanoa, a ta fai e soo nei mo le tifaga. E fai a le lei la ka faalogo i le nanu o le palagi sole. Se le malie o na aso sole. Ioe. Ae o le tāua ia o afiafi o Aso Sa. Ioe. Ia a tatau musu foi ta te alu i le fale o le faifeau i na aso. Ioe. O le saua o le matou faletua i na aso sole. O ka e sole. Mea lea tau o le fue o le isi tagata la i o tautafa. Ae toe tau mai ma le vaai a taita. A la mea se asa e kakalo a e feei mai nei kou gutu i fafo. A fai atu talosaga ke le kakalo. Fue. Taimi foi ia aua e tape moli faatoa fai ai talosaga afiafi. Faapea mai loa le ma le faletua o le faifeau. Ia, tatalo mai, o ai le tamaitiiti e fia tatalo, ia, tatalo mai. Alu faasolo talosaga. Na ou faamatala muamua foi le mea o le aoaoina o le tatalo. E faalogo mai loa la le faletua o sasi atu se tatalo a se isi foi lele ua matua le talafeagai ia le age, le age group lea ta te i ai, ma upu o tatalo ia ta te tatalo ai. O le taimi na e tu mai loa i luga le loomatua fai mai, o oe lea na tatalo atu i. E ou fai atu, na ou lavea le isi po. Ou te le i tatalo, a o le tamaitai na nofo i ou talane, o ia sa tatalo. Sa tatalo la tamaitai i le taimi o manaoga. Tatalo ai. Faalogo mai la ia o faapea le upu o tatalo, le Atua alofa mai, ia e faamanuia ia matou fanau, ia latou aoaoga. O le sifasi upu lana, na le fiafia ai le loomatua lea o le matou, o le loomatua lea o Malelega. Sole. Ina tu mai loa Malelega i luga mai tofu tu. Oi, ua lea ua ki nei le moli, ua lea ua tutu moli. Oi, outou lea na tatalo i le mana. O Vine, o Vine se le galo ia te au le igoa o le teine so. E nofo i uta tu mai, o oe Vine lea na faia manaoga. Ma savali mai le loomatua so. Se le galo so. O oe lea na tatalo i manaoga. E a me ke tatalo, le a me ke fai fua i le Atua e faamanuia mai lau fanau. E i sau fanau, e i sau fanau, sali matau le ka loomatua. Se vai, na fai atu o, e i sau fanau, e i sau, sau le ka loomatua. E lua ta le loomatua, a fai mai, lau ke mimingi e maui au kafa o le, o Vine le, a fai mai. Ma oe lea. Ma oe lea, vai, e sea, sea, e tatalo. A fai mai kakano, ke le i faalogo mea i lou leo e kakano, ai, ai, e mai nei fafo i kano. Ioe, tele, e se le malie o ia aso sone. Anyway, ia, a ka le pio ai foi la o ka foi lo le falekifaga i se aso sa, so so ai se. E pei ua tapa atu le mea o le ioe. E fa i o ka le iloa kakalo o kalo nei. O tala tu foi le falekifaga. E numi faasolo atoa le tala pau ala le mea kai o tuai na pa le fana. Tuai na pa le fana a John Wayne ma Eddie Murphy. Ai. What a life. Ta te kami mai i le afo. Tuli atu le ita te alu la o ngā sau o ta fefe foi le mautofu o Malelega. I o tala atu loa ta faafefi loa i matamaiti o le isi nuu o talo i le faletifaga. A tala atu foi i le faletifaga ae maua mai te ita e valu i tifaga mai valu. Ae vaai atu ai le atoa lau tau tifaga tilotilo mai ki mai o ta ita fai mai, oi, se vaai. E le ngiaka le tau. Ia, se le malie so. Ia, anyways, ia, o le uiga na o le tatou lupe faalele. Ia, e manatua ai tapenaga, ia, ma le soifua. E ese le taua so le, o isi taimi. A ou nofonofo nei ma ou mafaufau i ai i le malie o mea sole. I le malie. O lea ua tafefe tala atu foi o ta toe tofi mai te u tofi sao mai lo taigo o ta te tatalo. Ia, te u tofi, ia. O ta pio mai loa i luma o le, o le, a ta le pio mai luma o le falesa po o le maa faamanatu. O ta mai loa, o ta sau lava o ta faagatasi ae ma le isi tamaitiiti ma, o, ioe. Aua ne i loa mai ta ita, aua ua pasi i luma o le fale la alu e. Sole. Faagatasi lava, savali, savali pei ia e le se mea. Ia na ona pasi lava o le fale lou lou loa, ioe. Ka fio lae sone. O le Aso Sa lenei, o le afiafi o le Aso Sa ia i matou i nei. E matua ese lava, tua, e matua ese a fuaitua o le afiafi o le Aso Sa lenei. Ma le Aso Sa na tapena mai ai lou ola laitiiti. Ioe, e fa'i o mea na maua i lena taimi, ae o le lu'i tele a lea ou te nofo ma au e oo. Mea ai, Ai tasi lea mea sole e fiu au o, e fiu talaiga eseese lu'i lou tagata i le mea o le liulotu. Le mafai, le mafai, le mafai sole. Ioe, e le o le lotu la, a o le amataga o le tapenaga o au, e le faigofie. O le feau la o le aso lenei, o le aua e te popole. Do not worry. Tau te talanoa loa i le upu popole, ua tatou talanoa i le faatuatua. Tatou te talanoa loa i le faatuatua, ua tatou talanoa i le upu popole. Ae o le taua ia o le talanoa faatusi paia. Ioe, a oo ina tele le tatou popole, e maua ai tatou i mai o le tino. Lea lava o lo o talanoa mai le Tusi Paia. Ioe. Ae ala lana faapea le upu, aua e te popole. E i ai loa le upu lea aua, meaning, o lo tatou natura, e popole tatou. E leai lava ma se isi e oo lava i le faifeau na ona tilivaina le upu lea i le aso. Ioe. E i ai taimi polepole vale o le tagata. Aisea? Our nature. O le natura. Mea lea na tuu le upu, pe vaai foi i le lauga faaamuia a Iesu. Amuia le tagata, amuia le tagata, amuia. Aisea? Leaga o le tatou natura e faapea ma faapea. O le tatou, pei foi la le mea lea na faapea ai Iesu, ina o le a malaga i le lagi, ia outou fealofani. Aisea? Loa lelei e Iesu. O le natura o tatou, e fefulituaai. Mafuaaga na e fai ai ma Tulafono Faaulaula o le foi i le lagi ae faapea mai, ia outou fealofani. E pei foi la o le feau o le aso. Aua e te popole. Do not worry. Aisea? Malamalama lelei le na faia oe ma o le natura o tatou e popole. Tatou te popole. E afua ai ona i ai tusitusiga o le Tusi Paia ma aumai ai lapataiga. A e popole, o mea ia e maua pe afai e te popole. O le a? Mai. Ioe. E le sili atu ma le ia le kupita, le a le tau o le, e le sili atu ma lena le umi, na faaumi le soifua ma le ola, pe afai a. O le ala le faamanatu, e pau lava le kiu o mea ia, o lou soifua ma lou ola faatuatua. O le isi kiu o le mea lea, o le ola fiafia. Le ola fiafia, tatou te ola fiafia e a foi, e aveese ai le mea o le popole, ia ma tulaga faapena. A ia tatou ola ma le mautinoa, po o le a lava le ituaiga lauga na lauga i le aso nei, e le mafai ona aveesea tatou ma le natura o le ola popole o le tagata. Aisea? Leaga foi o tatou tagata ola. O tatou o tagata ola. Ae pau lava le mea e malosi ai tatou i le mea lea, ina ua ia i tatou Iesu. Ina ua tatou loa o Iesu e foia ai vaega uma ia ma le popole o tatou. Manaia le feau o le aso, ioe, pe talafeagai ma tatou. Ae pei ona ou fai atu, tatou te talanoa loa i le popole, ua tatou talanoa i le faatuatua. A tumau ma maua le ola faatuatua i tatou, leai foi la se mea e popole ai tatou. Ia, e pei o le mea lena ua ou amata ai i le taimi faapea o le ou toe reflect ai i le taimi laitiiti. Ia, e le faigofie le tapenaga, o le tapenaga o oe ma au, o le popolega o tatou matua, ina ne i o tatou ola faaloalo, ina ne i o tatou ola manaonao, ina ne i o tatou ola pei o i ina e na mafua ai ona tapena faapea tatou. O tai e te alu i ai e le o tua, e te alu i tai i le fale o le faifeau e le o i e te alu i ai. A faaletonu, a ta le usitai la, na fua e lota ita. E le se fua leaga la, o le fua e aoao ma toe faamanatu mai, o oe alii faafetai, e le o tua i le fale tifaga e te agai i ai. e i ai le taimi o lou olaga e te oo ai i le fale tifaga pe a e fail le aoga, ua e le mafaia le aoga, ua e faia le faataulealea, e pule lea o le taimi e te alu ai i le fale tifaga. A o le taimi nei, e le faia se loto o oe e te le i taitai lava, usitai i le mea o fai atu ia oe, o tai le fale faifeau e te agai i ai. E ese le malie. Malie ia. O isi la tamaiti o le matou nuu, fale tifaga lea, latou fale lea. Ae le taitai lava oo i le fale tifaga. A o au nei le ogatotonu o le fale le, le fale sale. Ae loulou atu ai le fale tifaga i le mamao i tua. A o tamaiti la e talane o le fale tifaga ia latou fale. E tuli mai lava tai le fale o le faifeau. E ese le malie. Ioe. O i ina foi, na aoao mai ai au i le mea lea o le upu e tatalo ai. Matou faifeau na ou ola mai ai sole. Nai every little things e faatonu e aoao o le tu, o le savali, o le tautala. Ia, so o se mea sole. O le suluga o le ie, o le faiga o le ofu, o le a lava le mea. E aoao uma taita, ioe, e le faapea o mea uma ia na amata mai i totonu o tatou aiga. A o le maintenance, to maintain o tatou o i i le faifeau lea ma lona faletua. O le sauā o le matou faletua. Ioe, le loo matua e galogata ia ona uiga. Ia, ua lava au tala i le lupe faalele. Ae o le a ou agai ia tatou mataupu faitaulia o le aso. Ioe, manuia tele le Aso Sa ia te outou ia i Amerika nei, Tutuila ma Manua, faamanuia atu ia toega o le Aso Sa, ia o lea ua vaai atu i le tatou taimi, ua tea le titi lava le itula e 6. Na ou tago fai atu lau post i luga o le... Na ou faalogologo manino, o i le tupu ai le vevesi. O i le tupu ai ia le feeseeseai o mafaufauga ma manatu. Na ou fai atu foi i le ulugalii lea ua taofia i Samoa. I lou lava talitonuga, mo le nofo lelei ma le vaai a tagata i le Tulafono. Lea ua ia te au ua ou taulimaina ia le mo le mea o le bail conditions. A o vaavaai atu la i ai i bail conditions ia, o le vaega 2 e po o le vaega 3, e matua sasa ona e toe talanoa i se mea lava e tau i le case lea e aafia ai oe. Ae a outou faalogologo la outou Samoa, e le se polokalame a le alii lea na faapea mai, pei e nofo ma augani, pei e nofo ma fai i le le o loo tagi. Lau le taua ni igoa. Pei e nofo ma augani i le tagata le tagi mai Niu Sila. Sau, sau nei, aua le palaai, sau nei. Lea ua talanoa i case lea. O lea ua na mentioninga langa aisea, o le tagata e aga le tagi, lea ua na taua. Lea ua fai ai sau, sau ou te alu atu e faaula oe, upu ia. Sau ou te alu atu e faaula oe, ma e sau nei te tu, ma ou sau e faasino atu ia oe le mea e te alu e te alu i Tanumalala. E le o au, faafofoga la tatou upu na tala. A o faalogologo mai ia foi, ia le tatou ofisa o leoleo ma latou, po o le loia sili i mea ia. Tatau ona toe vaai i mea ia. Leaga o lea ou te matauina ma ou taofia mea ia, o le a, fai mai le tala, lea ua fai atu i le alii lea na e ana le tagi, sau, sau i nei Samoa, ma te, o te alu atu e faaula oe, ma ou alu atu e faasino atu ia oe le nofoaga e te, o oe te alu i Tanumalala e le o au. Faafofoga lele i tala. A o faalogologo mai oe lea na tagi, le uso lea na tagi, toe silasila totoa i mea ia. Toe vaavaai lelei i ai, leaga e le o usitaia ia le preach lea ia le conditions o le bail lea na aumai. Lea ua ia te au ia bail conditions lea ua ia te au. Ioe. So lea lava la e tele lava la mea ua o lea ua ou vaai atu i le mea lea e aumai. Ma mea ia ou te faalogologo i ai. Soli. Soli, ioe. A lea lava e fai mai. O le isi mea ua tou faalogologo i Samoa, e te vaai ai e sau lava ana tala e foliga mai o le fia uma le mea ae e na te le o aafia. E pau le mea, le tagata lea na faia le tagi, ia alu atu i Samoa, o ia e tatau ona alu i Tanumalala. E lelei lava le tatou faalogologo lelei i tala. Ioe, o fea la o taatia ai mea ia? A o lea lava ua savalia le vaiaso, e leai se mea o faia i tagata ia. Na ona faamanatu atu, pei ona ou fai atu, ia o lea ua mafai ona matamata i bail conditions, ia na pei ona foi, ona taumafai e fia iloa po o fea tonu o lo o taoto ai aiaiga na tatala ai le ulugalii lea i fafo. A ta tilotilo atu la i ai, e manatua foi aiaiga, na o le 3 lava aiaiga o mea ia, lea na faamatala e le alii o Papalii, o le isi ituaiga bail without conditions. Ioe, bail mulimuli lena. E 3 i ai conditions, na o le 3 lava. Lea ou te matauina na faamatala lelei e le alii CEO o le Faamasinoga. So, lona uiga o conditions ina ua vaavaai e pei uma o conditions muamua lava lena. A o lea, lea ua tatou faalogologo i ai, a oo ina talanoa ma Limoni, e talanoa i le tagata lea na faia le tagi. Ia, ioe, po o le tofa ia Vaimalae, lea na faia le tagi. So se taimi lava la e talanoa uma ai laua i ai, ua soli le mea lea. Aisea, leaga o le tagata lea, o lea e i ai le case lea o lo o, lea o lo o, tusa o le a la e talanoa tagata nei i le case. A leai ma se mea o faia i ai, a lea ua i ai conditions. So se taimi e tau ai le tagata lea ia le igoa Asiata ma lea foi, ia ma le tagata na tagi ia te ia, ma taua ai le mea o le a ma le a ma le a, o le leo atu i Samoa, o le leo atu i Samoa, o le ioe. O lena, o lena ua na preaching le mea lea, o lea ua na solia ia le tulaga o mea ia, ioe. Ua tatau la ona fai i ai ia se mo le taimi nei. O Tuilaepa ma Limoni, so se taimi e talanoa ai ia toeaina lea ma le alii pole i luga o le polokalame lea, e leai ni mataupu faamalamalama la te aumaia, na o le tau faaleaga lava mea la te faia. E le tatau foi la ona tilotilo i ai i le ulugalii lea ma le la faia o lo o faia pea. Leaga e tatau ona tilotilo i ai, o le faaleagaina o le Malo. O e faalogologo, na tolu ai, e le o le faaleaga lava le taitai o le atunuu ma le faigamalo. O le FAST, o le Malo lava lena. Ioe. E i ai le mataupu na ou faalogologo nei. O le mataupu lea na ou avatua i luga o le ananafi. Talanoa mai la Limoni ma le ulugalii lea. Na taua e Limoni le faamasinoga a Vaelua ma Magele. O upu ia na talanoa i ai Limoni. 7 siaki. 7 siaki e faapea o siaki o le a foi le igoa o le mea. Le a foi le fono faavae, siaki o le tupe lea. 7 siaki na saini 10,000 o upu ia na sau le gutu o Limoni. Ai lelei le tatou faafofoga lelei. 10,000 na saini ave le mafutaga tinā, na le toalua tinā ma le faifeau pau na o le aulotu. Ae 10,000 na ave i ai. Upu ia Limoni. O Samoa toe tilotilo lelei i ai. 10,000 ave i 7,000 fia isi na tofu le i siaki e 7. Ae talanoa mai Sailele, ua toe ua contradict ai ia lana tama lea na faamatala. O le tala Sailele, 7 siaki na saini. Tu te iloa le mea foi lele pay to order up, po ai, leai se igoa. Leai se igoa i nā tagata e pay e tupe, leai se amount of money, leai se fuainumera o tupe. i siaki uma ia fitu. Lea ua le fesootai, lea ua le fesootai Tuilaepa ma lana tama lea o Rimoni. A o fea mea le sau ai mea ia? E sau luga o le leitio le ulugalii lea. Le mea o le soona tautatala o gutu, ae le fuafua tatau po o talafeagai upu o lea talanoa i le isi, ma upu o lea talanoa i le isi. Samoa ua outou faafofoga la i ai, sau Rimoni faamatala i le atunuu ma faaleaga i le atunuu le susuga ia Magele, 7 siaki na ia sainina, e 10,000 na ave i le isi ekalesia, tai fia afe na ave i isi ekalesia. Ae sau Tuilaepa fai mai, yes, 7 siaki na saini, ae le i ai ni igoa na faatumua ni igoa, pe i ai ni amount of money na faatumu. Lona uiga, o le blank check le mea na fai. Na pau lava le mea lea na i ai i lalo, o le saini, o le tagata e saini le siaki. A o le tagata e faatumu e ave i le siaki i luga, leai se igoa, leai se amount of money. Ae sau le isi fai mai, e 10,000 na ave koe aumai pinpoint mai ia, e 10,000 na ave i le ekalesia, mafutaga tina, na toatolu lava tagata na faifeau ma le la fanau pau na, ae 10,000. Na fai na fia malie ma fai mea tala, a o lea matau atu le atunuu. Se silasila la tatou i mea ia. O tou silasila Samoa i faiga tau faaleaga o loo fai pea e tagata nei. A o tatou le mataala ai, ma o tatou vaavaai i vailaina o mea ia latou te faia. Ioe. Lea ua sau Tuilaepa ma fai mai, o atu la matou nei i fafo lea na o atu totogi tupe le atunuu, e fai le mea la e tulai mai Samoa. O a mea na tulai mai Samoa? O lo o lelei mea uma. O lo o lelei mea uma. A le a le mea lea e taumafai toeaiina lea ma tagata ia e fai? Fai atu foi la outou Samoa. Ae matou te le nofonofo ai la i i. Matou te le nofonofo i i le mea lea. Ioe, aisea? Leaga e matou te alolofa i le Malo o lo o tulai mai, e latou te lufilufia Samoa i ona manuia. Lea ua tulai le alii o Faimalo ma Tumua. O ia lea, lea o le loia lea a le HRPP. Lea ua tulai ia le HRPP e oso faalava i le case lea o Toelupe ma Tuiloma. Faafofoga lelei ia tatou Samoa. Aua ne i, aua ne i ia foi, aua ne i tamatama lau vaai i le mea lea. Aua ne i tamatama, Samoa lau silasila. Lea ua feosofi le HRPP i totonu o le case lea. E le o latou na tangi. E le o latou na faia le tangi, le original complaint. E le o latou. Lea la ua faamavae le alii o Alex Sua, o le loia sa finauina le case o le tangi a Tuiloma against ia Toelupe. Lea ua alu ese. Lea ua alu ese, e na te le manao le loia le Alex Sua, e na te representinga ia Tuiloma. Leaga o lea ua agai Tuiloma, e agai i le HRPP. Silasila outou Samoa, o Tuiloma, sa tamoa i lalo o le fua le HRPP. Lea ua manatu Tuiloma e aveese lana tagi, o ia na tagi against ia Toelupe, ona o ni po o le a le feutagaiga, o le foi ou te faalogologo, e i ai le va toto, tino ma aano. Lea foi la ua aumai le tala, ua uma na fesootai le HRPP ma Tuiloma, tetee Tuiloma i le mea lea, e le i avatua se tupe faapea sona tele ono fuainumera ia te ia. Lea tetee, a lea la ua nofo Tuiloma, saili sana loia, ina ua musu lana loia, e tu mo ia, fight against le HRPP. Se tatou mataitu lava, o ai lea tatou te vaai i tua o le finauina o mea nei? Lea ua tatou iloa le vaavaa o le tamaloa lea. Ioe. Lea ua le malilie ina ua malilie uma itu e lua, o le itu tagi ma le itu tetee, e ave i tua ia la mataupu. Ae oso faalava i totonu i Tuilaepa ma lana HRPP leai. La matou atu la e carry on le case lena. Lea la, e le i faapea ua talia e le Faamasinoga. Lea ua aumai e le Faamasinoga ma feau mai, lona uiga o le spokesperson lea a le HRPP, le alii fou lea faatoa alu atu nei i totonu. O ai Namulauulu. Lea ua augani mai ia le Faamasinoga, latu la Namulauulu se i fai sana faamatalaga tonu i le mea lea. O le taimi lenei, e le o talia. E le o i ai se tali a le Faamasinoga. Pe latou te talia le oso faalava i i o le HRPP instead o le case. Ioe. O le mea Samoa tatou te vaavaai ai i le finau ma le naunau malo o le tamaloa le Tuilaepa ma lana HRPP. Ioe. Na ou fai atu foi laia o le tele o mea le tuuaia le toeaina lea i lona ola tau faaosooso, i lona ola tau, ioe, taulamalama, i lona ola, leaga foi, e le sese le tala, lea lava tatou te faalogo. Matou te avea i le Faamasinoga, matou te avea i le Faamasinoga, matou te avea i le Faamasinoga. O le fai oso i le Faamasinoga, fai oso matanana. Ioe. Tainoinoe. Ioe. Se Faamasinoga a le tou aiga, o le ua e oso i le Faamasinoga, le ua e oso i le Faamasinoga. O a tou paupau e maua, afai nei la e sau e solofua i, o le a la tou mea e maua ai? E tou te malo ai, e tou te tulai mai, tou te run ina le Malo. Vai tou te tatalo ia oo leaga i le Malo, tou te tatalo na tou mai le tou tala pepelo, tou te tatalo i le mai o le Palemia. Tou te ola pepelo. Te afua i fea o tou pepelo se vai ai. O lea ua musu le tagata na tangi e faaauau le mataupu. Afai o lea ua talosagaina e le Faamasinoga, taatia mea tau Faamasinoga. O le a le mea le talosaga a le Faamasinoga? Aumai ni mafuaaga ua ulua manatu ai e ave i tua le tagi ona o le taimi. Po ua pasia le taimi po o le a. Ae aumai ni faamaoniga o lua taimi. O le mea lena tau Faamasinoga. Ae oso faalava i le ia Tuilaepa ma le. Le a le oso faalava? Seia tuu latou i loma, ae matou atu e leai se mea faapena i le lalo le la o faapenei. Ia se tatou talitalia po o le a se tali a le Faamasinoga i le mea lea. Ioe. Le a le mea la latou aia ai fua e le o latou na faia le tagi? Aisea? Le a le mea la alai na aia fua oe Tuilaepa ma le HRPP ona o lo outou naunau malo? E tou te toe suia le Malo i pe afai pe e sau le tali a le Faamasinoga e malo outou. Tou te toe suia le Malo. E pau le mea e oo i i, o le solofua uma o laua e toalua toe foi i le itumalo. E le faapea malo outou na okomeki le itumalo, leai. Po o le a le tali a le Faamasinoga, a sau le tali e faaletonu, ia, e toe foi i le itumalo. O i ina e sau ai le filiga. Tele fua taimi, tele tupe, tele mea. Lea ua outou faasalalaua i le lalolagi o Samoa le 100,000. Lea ua outou faasalalaua le 100,000. E le tele sau tala i le mea na se i tatou faatalitalia le taimi o le Faamasinoga. Ioe. Pau le mea na ou maua i le tali e toe lupe ina ua fesiligia le o tupu se mea faapena. Si tamai tali a le faipule, a le sui Palemia. A tou toe foi e faalogologo, e moi e tele isi ana tala na fai mai tua atu, ae na amata lana tala lena. Leai se mea faapena o tupu. Ia, tatou tuu i ai le tala lena. A lea lava outou viga ma taumafai e vanevane mai le 100,000. Le foi ua outou avatu Tuiloma. Le foi ua sau tala, ua fai atu tala Tuiloma, e leai se tupe faapena na aumai ia te au. A o lea lava tou te vane, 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 vane. Tuilaepa fia Palemia. Tuu lou fia Palemia ua uma lou taimi. Ioe. So ia e ke koe fia Palemia. Leaga e ala na e finau oti faapea. Kumu oe le fia Palemia. Kumu oe le fia taitai o le atunuu. Ioe. Ae te iloa oe. E ala na feita au followers ma mea faapena. E talitali lelei mai oe pe a taunuu atu le Palemia o Samoa i Samoa. Na e vaai lea i ai. Ioe. Taino ino e, la la me ko ko la me ko ko e fua i Iesu e le mea lea. La le kou mea, la mo lea ua tali atu le tagata e ana le tagi. Leai se tupe. E le aumai te au se 100,000. O le foi ia lea la ua faasaga atu le tama lea. Tuiloma, e sue sana loia e to go against you. Na tou misa ia lea o outou. Ioe, a le tutu Toelupe, o Toelupe na ave i e tagi. Talu talu ai, o loutou fia manumalo, o loutou fia malo ina ate tele. Ioe. Na me ko ke ola kala pepelo i whape le faafofoga a le atu. Ko ke o mai ma kou upu la mole mole faavalea ai le faafofoga a le atu. Ioe. Tātou tatalo ma talitalia le faaiuga le faamasinoga i le mea lea. A lea ua fai atu, e le tei tei oso le tama lea o Tuiloma, sue sana loia e fai, ioe, tou te, ia le la tou toe pinaua ma le tou tagata. Le la fai le loia a foi, a Tuiloma to go against you. Ae nofonofo le tagata, na ave i le tagi. O ai le tagata ave i le tagi? Na ave i le sui palemia, le tofa Toelupe. Se le makagā o ia mea. O le matua makagā o afi. Ioe, e afua i sea. E afua i le fia pale mai e fai mataitai o le atunuu. Mea le lenga leaga faapea upu ma tala e fai. Mea le lenga nga loko leaga le koiga lea. Ioe. Mea le manatu o le ulugalii lea. Le o makaulagi faapea o ui o i le koiga lea o le taitaisili e sau ai. Taitai silly. It's a silly man. Ioe. Tou te vaai i ai leaga i sea o tou tagata ola faufau. Lea ua taoto a le malo, a tou te taumafai a sue, e sue ni mea ia, e ponaia ai le malo. Ia se vaai. Ia lea ua manino, lea ua aumai i tala mai Samoa. Sue se loia a Tuiloma Lance Lameko to fight against you, Tuilaepa and HRPP. And yet, lea na tamoe le tama le i lalo o le faamalu. O i e afua ai lo tou le taliaina. O le tali a le tagata e ana le tagi. Ua outou masalomia e pepelo ia le Tuiloma. O mafaufauga na naua ia outou. Ioe. Ua afua ai ona tou o oso ai ma le alii lea o fai malo ma Tumua o ia le loia le la na. Ioe. A ia manatua Samoa, e le i ai se confirmation ua aumaia e le faamasinoga. Tatou talitalia lenei vaiaso, taeao ma ona talatu, ioe, po o le a se tali e le faamasinoga, pe talia e le faamasinoga le mea lea ua manatu i tagata nei. O le a le mea ua manatu i Tuilaepa ma latou? O e tau ave le case in case, instead. O latou e tau ave le case instead of Lance, ia po o le alii o Tuiloma. Faauta tatou Samoa i le mea ua oo i tagata. Le na ou amata atu le pepelo limoni 7 siaki na saini. 10,000 na ave i le mafutaga tinā na toatolu toafa ia tagata i totonu. Na o le faifeau ma lana fanau pauna. Na o upu ia. O upu ia na faaaoga. Ma isi siaki na saini na ave i le taimi ma dates na aumai na ave i le vaitaimi o le palota. Ae sau le koiga kalapelo lea. Le a le kala le koiga kalapelo lea? Leai. E le i tusia le tagata e ave i le siaki, ma e leai se amount of money o ia siaki uma ia 7. Tou tilotilo tatou Samoa i le afoi, i fesootaiga o mea ia. Mea ia tagata taupulepule ma le leiloa, e iai a lape o latou tala e fai i le atunuu o loo matau atu e maileia oe i upu e te tautala i ai. Ka igoigoe i nei tagata sole. Le mafaufau. Ioe. Ia, se i tatou talitalia, o lea ua valaauina e le Faamasinoga ia le alii o Namulauulu Sami Leota. O lona uiga pei e foliga mai o ia lea, lea pei lea ua faaaoga e Tuilaepa e alu e taitai i le mea lea. Po o se spokesperson, ia po o le a lava. Po o se tagata o lo o ulutala i ai le tagi lea po o ai. Lea la ua aumai e le Faamasinoga e te afio atu, e te, ioe, e te agai atu i le Faamasinoga, ia se i fai se tonu sao o le mea lea. Ona aumai lea o le tali a le Faamasinoga, pe talia le mea lea ua outou oso faalava i i, pe leai. Matautia. O le matuai matautia lava o nei faiga faapenei. Leai se lelei, leai se matagofie o nei mea Samoa. Ioe. Te le o iloa po o ai la e mataituina mea mataupu ma mea e talanoa i ai le ulugalii nei Samoa i taimi uma e on air ai. Ua tatau ona i ai ni tagata faapitoa o le latou lea tiute, faalogologo mataupu e talanoa i. Ua leva na preach e le ulugalii lea ia mea, ia le conditions ia. Ua leva na la solia Tulafono ia. Ioe. Aisea? Leaga foi a talanoa ma Limoni e talanoa agai ia Asiata, ma latou, ma matou, ma matou uma. Ioe. E talanoa i le tagata na fai atua le tagi, ma fai ma tauanau mai fai mai e alu atu i Samoa. O le a la le mea lena e fai? So se taimi e faapea ai le tamaitiiti lea, sau i Samoa, sau i Samoa, o lea ou te faatali atu i inei, sau i Samoa. O le a la le uiga o le mea lena? O le a le uiga tatou i le mea lea? O ai le mataituina mea ia? O ai le mataituina mea? Pe seiloga foi e avatu se isi tagi ia. Ua tatau ona i ai ni tagata o le ofisa o leoleo, po o le ofisa o le Loia Sili, e tuu ae ni tagata latou te, ioe, latou te mataituina polokalame ia. Because so se upu e tau tatala i le ulugalii lea, e tatau ona matauina. Aisea? Leaga lea ua nonofo i totonu o le Tulafono, lea ua i luga o le Tulafono. Ioe. O lena. Lena. E tatau ona tuu i ai ituaiga mea lea. Leaga o lea ua i luga, o lea ua na taofia, na alu atu le lesitala ma tatala i tua, tuu i ai ma mea o bail conditions. Na i ai aiaiga. I ai aiaiga. Ioe. Samoa e le mafai ona sese le tala lea e taumafai atu. E le mafai foi ona matou nonofo ae alu tuu pea le mea lea e alu. Ioe. Se i tou vaai la outou i ai, na ua oo lava i Samoa. A outou silasila outou i ai, o le a se mea o mai i luga vaega le, ioe. Matou te le tauanauina, ioe. E le faapea o sau o mai Minisita o le Malo sue mai ni latou avanoa. O matou nei, nei matou te mananao e faatalanoa latou. Aemaise lava le afioga i le Palemia. E le o valaau mai le Palemia ia te au, pe valaau ane i le tautai ae, pe valaau ane ia Savea. Se avanoa ta te talanoa ai. Leai. O au e fesootai. O le siufofoga o le taeao fou e fesootai. O le tautai ae e fesootai. O Savea e fesootai. Ma latou uma o lo o faia interview ia e au foi le sui mai Amerika Samoa e fesootai. E le nofonofo lava valaau i ai le Laaulialemalietoa ai. Mea ia ia manino. Ia iloa e Samoa. Ae a le ulugalii lea ma tama ia. Ua schedule latou. Ua regular le latou latou polokalame every week. Le a la le mea lea e tau atu ia te oe Samoa? Le a le mea lea e faamatala atu ia tatou Samoa? Tagata ina a naunauta, tagata ina a naunau malo, tagata a loto leaga, tau wha... O le latou aupenga lea o lo o fai. Vaiaso uma, vaiaso uma. Ioe. O Samoa, lea la ua outou o mai, outou faaaogaina le upu papalagi o le majority. Lea foi ua tou le iloga se mea tou te apatā i ai. Te iloa mo le tagata ae kogi i le sami. Te iloa le tagata e le iloa aau ae kogi i le sami. A togi le tagata e a foi, e le sami e le iloa aau, pau lea o le mea e te vaai ai, tau apatā i le a, ma le ulu e tuu i luga e fia maua sina ea, fia ola. Pe a e le iloa aau. A o le tagata pe kogi oe i le sami ae te iloa aau, te vaai koa e auau malie ae toe oso i luga o le vaa. Ioe. Tagata nei, o tagata ua togi i le sami, e le iloa aau. Tau apatā solo. Tau apatā solo se i sue sina fasi ea e manava ai. Ioe. Tagata ia. Mea lea laina fekagisi i luga o upega tafailagi every week. Twice, 3 times a week. Uma mai le polokalame le ulugalii le Samoa feosofi i le po le Australia. Ia feosofi e latou tama o Pulotu. Ioe. Aso uma, vaiaso uma, vaiaso uma. Faapeolaina o le a outou. Ua faapeolaina o le a outou. Ioe. Ko lea mai le fai ni sau le le ku le pa kala kala pelo ia fai mai. A le la fatu lau lau afioga i le Palemia. Malie lou finagalo. Le la avatu le tuualalo a le polokalame. Na lui mai lau susuga e Tuilaepa anapo. Polokalame le fiafia nafi. Ioe. Ae malie lau afioga e le faatonuina lau le tofa i lau afioga i le Palemia. E le faanatinatia foi sou finagalo. O e ai o le tagata e tofi. Ae pau lava lea o le mea ia au ane i ai lau vaai. Aisea? Leaga o au le isi tagata ou te molimauina, ou te le i vaai i se mea na e tuuaia ai a mea o Tuilaepa ua uma ai na o Tuilaepa ma lana HRPP ua uma fanua o Samoa na latou faataua i Saina. O lau tala la, le Laauli a le Malietoa, faamolemole, fai i le toeaina lea, e saili muamua atu ni faamaoniga o ana tala ia, a mea o oe sa faia ia saunoaga ia. Leaga o le iloa uma e Samoa, tusitusiga a i latou, le mea lea, agai i le L-A-R-A, le L, le a le igoa, le R-A-T, le R-T-A, le a lea foi le igoa o le Tulafono, LTRA. O tusitusiga a tagata i le LTRA 2008, o i nā, o le popolega, aisea, leaga la iloa tagata na tusia Tulafono. La e manino ma malamalama faiga faaagaga o le Tulafono lea, o lea, ina ua le mafai e Samoa na totogi ana aitalafu. Tuilaepa Sailele, you better hear me now. Ioe, faafofoga lelei mai. Aua e te sala pepeloa le atunuu. So ia e te pepeloa le atunuu. O lau susuga o le tagata sili ma numera tasi mea o le ola talapelo. Ioe. Ua tumu oe le ola pepelo. A lau challenge lea lau susuga i le Laauli a le Malietoa. Ave se upu i le toeaina lea, aumai faamaoniga o au na faia tusitusia. Ou te iloa le isi mea na faia e le Palemia i tusitusiga faapea, mea na uma fanua na e faatau. E lelei na faasagatonu mea ia, ma le tupu o le, ioe, ma le tupu o le pepelo o le toeaina lea. Ioe. E te fiafia e te laulau pepelo tagata. E te fiafia e laulau pepelo tagata. Na e nofo ma faaigoa le Palemia o Samoa, o lou taitai, your Prime Minister, o King Pelo. Ioe. O igoa na te nofo ma faaigoa ai ia le taitai lea ua Palemia o Samoa lea ua i ai. O King Pelo. Ae si e alu atu la King Pelo, e fesili atu ia te oe, e aumai faamaoniga o au taufaaleaga ia ua fai ua tau o lauli a le Malietoa e toatasi e ana tala ia o avatu. Leaga lea ou te iloa, o lea ou te manino, na ou faitau tusitusiga a tagata na i fia, i te 10 tausaga talu ai. Taimi na o lea te lua faapea, le e galue ma faamaoni Tuilaepa ia le lauli a le Malietoa i lalo o lau taitaiga. A lea la ua e nofo nei ma e tulei ma e fuli le au ma tulei ia lauli a le Malietoa. O ia na faia upu ia. Ia, le lauli a le Malietoa, faamolemole. Faamolemole ua ou talosaga atu. Faasao atu toeaina lea. Se faasao atu toeaina lea, ma fai ai, alu lana ia, e aumai muamua ni ana faamaoniaga o oe na faia upu ia. Fai, faamolemole, faamolemole uta faamolemole atu lau Afioga i le Palemia. Se i o tatou iloa ai, o ai tonu tagata lea, a lea tatou faitauina uma. Le case lea o Falealili, o i lea ua mautinoa ai e Samoa, se toeaina ina a faufauleaga. Falealili, silasila totoa ane. O lau tou tama whanau na ave i ai lea ua fai lana tangi, i le isi a tou tama whanau. Lea ua malilie faatasi au tama whanau Toelupe ma le Tuiloma o tama whanau o Falealili e solofua. E toe faasolomuli mea ua manatu laua i ai. Afai ua toe tomanatu ua sese uma laua, mea tau laua. A o lea ua oso faalava i i Tuilaepa ma le vaega, o le a le vaai a Tuilaepa ia te outou Falealili? O le a le vaai a Falealili, o le a le vaai a outou i le mea lea ua fai e Tuilaepa i au tou tama whanau, o tama whanau o Falealili, na faia mea ia. A lea ua oso i Tuilaepa ma le mea, le a se vaai a outou? Le a se silasila a outou Falealili? O talafeagai le mea lea. E silafia e outou Falealili, o sao le mea lea e fai e tagata nei ia te outou le itumalo mamalu. Ioe. O le a se vaavaai? E lelei lava ona tuusao atu ia se upu ma se tala. Tupu ma ee o le itumalo mamalu. O le a ou le tapa le paia ma le mamalu. Ioe. Ana ona ou faapea atu lava. O au tama whanau, o au mea totino. O ai, o le Toelupe ma le Tuiloma. O mea e te faapelepele i ai, e te faamemelo i ai, o ou fanua, o ou suafa. Ioe. O le a se tou silasila i le mea lea ua fai e Tuilaepa ma lana HRPP? Ioe. Lelei lava na tatou toe vaavaai totoa i mea nei. Ioe. Ua leai lava vaai ia lea taitai, leai lava vaai ia i Tuilaepa ma lana, o fea o i ai le faatofalaiga o nei tagata? O fea o taoto ai le lea afai e māmā ma tauama le latou vaai ia ai foi i le tagata na tamoe i lalo o le latou faamalu, Tuiloma, Lance Lameko. Afai ua tauama le latou vaai ia Lance po o Tuiloma, ae se i silasila ane i le itumalo. Se i silasila ane i tupu ma ee o le itumalo. Na o latou manatu e avatu Tuiloma e tamoe i lalo o lautou faamalu, HRPP. E le faapea o Falealili uma. Ni vaega o Falealili lea na palota ia Tuiloma, le a se tou vaai? Po ua outou fiafia i le mea lea ua fai e Tuilaepa ma le HRPP? Ioe. Le a le mea lea ua fai e lenei tagata? Le a le mea lea ua fai e Tuilaepa ma lana i au tama whanau? Tautala soo atu ina le mea o le a, o le tagata na te faatupu le maseiga e le finagalo i ai le Atua. O le a le mea lea ua fai i le taimi nei? O le a lau mea lea ua fai nei Tuilaepa ma lau ioe? Na fai atu foi lea i o le solo tautala le gutu ae tilotilo muamua oe ia te oe. Faatoa tautala ai. Ioe. Aua le fiafia e osofai le isi tagata ae se i tilotilo oe ia te oe. Vaai le tou fia manumalo tele. Lea ua outou le pogisa ai lo outou vaai i le itumalo ma ana tama fanau. O ana meatotino o tagata e faamemelo i ai. A lea ua matua māmā i ai lau vaai. Alii Tuilaepa ma outou le HRPP. O fea o i ai le tofa? O fea o i ai le tofa ma le faautautaga? O fea o i ai lo outou atamamai e taulagi? O fea mea o i ai le mea o le tofa fetuutuunai, fua i luma, fua i tua, fua i luga, fua i lalo, fua. O fea o i ai le fua? Fea o faataatia ai le fua lea? O fea o faataatia ai le fua lea? Ioe. Na ou fai atu foi laia, e aua tou te fia laulau atamai. Aua tou te fia laulau valea, aua tou te fia laulau faapea mea outou. E tou te silasila totoa. E tauvaleina le tagata ua le iloa fetuutuunai le ola. E tauvaleina ma taufaatauvaaina le tagata ua le iloa fetuutuunai. Ua na le iloa le tofa fetuutuunai. Ia lea foi la ua taulagi le tou o e fai atu le HRPP, e fai atu le Faatuatua i le Atua Samoa, o si a matou pepe, o si a matou meatotino, taoto mai ia matou. A lea la tou o e ave i le faamasinoga. Faauta outou i ai le mea lea tou te i ai. Leva na pese Tuilaepa i le mea lea, o le faaletonu a tatou o, o le faamasinoga e aumai ai le tali o mea uma. Ka igoigo e sole. Ua iloa i i lou vaivai tele. Ua iloa i i le shallow, very shallow, papau mafaufau. Ioe. Leai. Ua uma ona fai atu. O le filifiliga o outou o taitai, filifili mai outou e outou itumalo. Lea la ua outou omai, ua uma ona filifili ma filifili tou te o i le Palemene. Ua uma ona filifili le Palemia, uma ona filifili le Kapeneta. O le faatinoina la o mea ia, e le toe filifilia la e le atunuu. Ioe. Ua uma ona fai le filiga a le atunuu. O ane loa outou o ai? Palemia ma le Kapeneta. Ia o le a lava la le mea ua aumai e le Kapeneta, e le toe aiaina e le atunuu. Ioe. A le latou feosofi e ave i le faamasinoga. Ua uma ona faia le filiga a le atunuu i le Palemia ma lana Kapeneta. O ane laia o outou e lufilufi ia le tamaoaiga o Samoa. Ia lea ua fai atu le lufilufi. O le a? Taoto mai si a matou pepe na fai, la matou faasoa atu lea. O le fou o lagona, afai e i ai nisi o le FAST e faatauagavale i le mea lea, lea e matua le tala. A e iloa o lea e te sau e te sue avanoa i nisi mafaufauga faa, pe e te sau a oe o le FAST, e te oo lava i le faamasinoga. E tuli lava oe i le faamasinoga. Lea o le aluga lena lea ua i ai le faatuatua i le Atua, ia le Malo fou ua i ai i le taimi lenei. Po o oe o le FAST, po o oe o le SAP, po o oe o le HRPP, e te faaletonu loa i le mea fou lea ua alu atu, e te falepuipui ai lava. E te aua ne i e take advantage faapea o oe e te FAST. Leai. O le aluga lea ua alu atu ai le faiga fou lea ua i ai. Taoto mai ia le pulega ia le faiga o le tatou miliona ia i latou na foafoaina, na fanauina ma tausi mai. Ioe. Ae le avea le avea oe ma tagata na tausia ma le pepe lea, e te le faamaoni ai. A e le faamaoni, e te tofu foi i le falepuipui. E le tulia faapea a mea oe o le FAST. Faiga fou lena lea o le a savali atu nei. Ioe. Mea lea, malilie alii Tuilaepa ma le tou vaega alii sailele ma. Ioe. Malilie. Ae a tou o e ave i le faamasinoga, se o le faamasinoga a Samoa, pule outou. Iloa ai le tou mataga. Ua le sosoo atu nei faamasinoga e lua ma le Fofoga Fetalaiga e mataga, faiaiga mataga ai. A lea te toe osooso lava. Ia feosofi, feosofi. Ioe. Na o si o ta ino ino e. Ioe. Ka ingo ingo e sole. O Samoa e lei interested in ngei mea. A ua tuu mai mafaufau o Samoa, ina ua iloa mai, sao a oe o tagata e sili lou loto eleelea. O ai te loto eleelea i ai? Se vai i le Laaulialemalietoa, ua tusilima i ai Samoa. O ia o lou palemia. Yours, your prime minister. Tuilaepa Sailele, listen to me. Laaulialemalietoa is now your prime minister. So you should call him your honorable Laaulialemalietoa, my prime minister. That's the way you should talk to him. Anyway. O le toiga talanoa na te talanoa i ai. Ae savali atu ifoifo faapea i luma ma faapea your honorable, honorable, ifoifo. Ioe. So from now on, so se taimi a te toe vaai i le Laaulialemalietoa na faapea lea, your honorable, honorable, ma ifo i ai. He aua te loto leaga, ioe, e le iloa ai se tagata na e tautua mo Samoa. Ioe. A oo foi la na e toe tu mai pe a pule alofa le alii. Na latou foi lea o le Laaulialemalietoa, your honorable Tuilaepa, your honorable, but very sorry Ase Tonati, e te le toe pai ai. Ioe. But o le tala le fai atu. Limoni, o le fautuaga lea ia outou. So ia mai lau loko leaga fai mai le iloa po seiloga sui le mea e oso mai le la. Ua ala. La mea ko ke le koe ongo fai ko mafaufau tou tala. Ko ke le iloa mamā sole. E sao mo le vale le iloa ma. O ko le iloa mamā langa o ko vale. Ioe. Fela fela o fai i au tala seiloga ioe. E te vaai i au tala, e te nofo fai mai tele le fale ui o lou fale le mea nofo ai le la tagata ola. Ke ofo le mafaiga e kaukala ia mea sole. A tele lou loto, a faapea o se tagata aoaoina, fai se isi tala. Ioe, se tala e malū ae ivia lona faiga. Ae le o le vaai atu lava ua e ita i le a. Truth hurts. E sao pe sese. Ioe. Ina e vai, vai, vai foi la ia lea, ua te ia ua toe, ni faaaliga mea ia e aumai. I le toe avatu o tamaiti tuu lou lumafale. Ni faaaliga nei mea. Ioe. O le lau manuia, o le tele tala e fai. Le tele le mautala e fai, e aafia ai lou suafa. Ioe. A le foi ua toe avatu o tamaiti tuu lou lumafale. Ioe. But let me tell you, o le tagata na faia le mea lea, na palota ia oe, ua o le tagata Vaitele. Ioe. Afai o lena ua maua, ia o lena. A ia e silafia, e le i maua ona o nisi mea na e taumafai, na maua ona o sue lautele le atunuu i faasalalauga a le Taiai. Na mafua ai ona maua. Pe afai o lena ua maua lena tagata le mafaufau. Ioe. Ae o lau susuga, o le toe tupu mai o le mea lea, e mafai na tatou vaai ai, o se faaaliga. Ioe, tele le maufale i lena vaiaai, tele le maufale. Ae aisea lava lumafale o oe. Le a se faamanatu o aumai, le a se faamanatu i le igoa le ua toe aumai ai i. Foliga mai se faaaliga lea mea. Ou te le fai atu a mea o le a ma le a, a o le toe lau manuia o lou igoa i le toga lea, e mafai na tilotilo i le tatou polokalame. Wow. Just wow. Fai mai le isi le tusitala. Le maufale o faifeau, le maufale tetele i na lena vaiaai, ae tuu atu ai i luma o lou maota. Se faaaliga. Se faaaliga le mea lea. Tatou mataitu. Tatou mataitu. Tatou mataitu. A o le fautuaga lena. tuu nei le tou loto leaga i le Laauli a le Malietoa, ae a tou ui atu i luma pe tou te ui atu i luma o lona ofisa, ifo ifo i ai, ifo ifo i ai faapea, Your Honorable, Your Honorable. Ae soia ia tou te toe loto leaga. Ioe. Soia tou te loto leaga. Outou foi le tio faasalalau ia tou te lagolago i tagata loto leaga nei. Na e tou te lanu faatasi uma i lava. Outou o onosi, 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 fai se feau o se isi. Ioe. Mea na e maua le mea o le onosi. Onosi, onosi, fai ia se feau o se lelo talu ai le onosi. Ioe. Soia le oogo. Ioe. Mea na e maua le mea o le lea. Le silasila totoa ma vaai. Ia, le a le mea lea tagata ola o galo ia outou. Le a le mea lea tagata ola ua galo ia outou. Aga na ou fesili foi ai le isi talanoa fatu, ali lau susuga i le Minisita. Le taimi o le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. O le a ea sau mea ua galo i tagata ia. E sau mea, se kau mai se silafia e Samoa. Ua te ata lau susuga, se whamakala mai ia Samoa. Pe a fai e moni, le a sau mea u fai ua galo i tagata nei. E vai ata ata se. Se le le ko la mea le ai. Ae tou te iloa, o le mea sili ona faigata outou ia, e le o pogisa ia Samoa. E le o pogisa ia Samoa le mataga o le loto eleelea tele. Ioe. Mea na le toe tulai mai le Malo. Vai le outou omai foi fafatu, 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 ma omai foi mai e le tou faagaina le upu. Le mea le faa-Samoa uma le foi. Outou mai aumai le upu e le o outou e le o le e le o le e le o le le e le i fulisia ia le atunuu ia outou. Ioe. O le 50% e le i palota ia outou. E le i palota i le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Se faauta outou i ai. Faauta outou i ai. Po o le a le ituaiga leaga e leaga ai outou loto, o le a ituaiga faamatalaga tou te taumafai e fuli i ai lo outou faamatalaina o mea ia. Lea ou te fai atu le tala ia outou. E le mafai, o lea ua tala le atunuu, e feoloolo le muamua nai lona lua. Ma lea ua sao ia outou tala. Feoloolo le palota muamua, na tai, tie numbers. Le na sau ai loa laia le o Tuala sue. E a le palota lea ua sau. A lea foi ua tou oso, tou oso fai le galuega a le ofisa o faiga palota. Tou fai mai o numbers, o tou fai mai o pasene, e le o maua e vaega le majority. Ka inoino e, ta inoino ia fia Malo, ta inoino ia fia Palemia. Ioe. E ua le isi, la le isi tala toe fai atu ia outou. Ta inoino ia fia fai mataitai o le atunuu. Mataga ia. Back to back. Lea, e mea o le faiaina. Mataga. Tou te iloa outou. Toe oti foi outou i le palota o le a sau. Laka aisea? A na outou nonofo filemu, ma tou o e tapena filemu se isi strategy sili atu, e tau i ai la se tali lelei o outou i le isi 5 tausaga. But o le taimi nei, very sorry. Very sorry to tell you. Let me tell you once again. Ioe, ea. Tuilaepa ma outou. E lelei le tou gugu o fai ni po o le a se mea tou te lalafi ma fai. Aua tou te toe omai i luma i se mataga, na o le faamatagaina o outou lea i luma o le lalolagi. Ia, ea. Na ua matala atu, na ua avatu, lea ua sau i news. Uma le feiloaiga a le alii Palemia o Samoa ma le alii Palemia o Niu Sila. E te iloa le tala. Toe ave le request. Lea la ua ou fia, mea sili ua ou fiafia, lea ua amata mea mai le aufai news Samoa leaga o lea ma te taofiofia, te musu nei tiu faapea o lea talanoa mai. Ioe. Ae faafetai lea ua amata mea mai le outou na i Samoa. A lea ua fai, sao. The request e le alii Palemia o Niu Sila lona alu atu i Samoa e vaai le Laauli a le Malietoa ma lana Kapeneta i Samoa i le tausaga fou. That's another request. Se taimi mulimuli ae ona outou iloa lea o le sao o le tala lea e fai atu. Ioe. Toe alu atu ia, o i, lea la ua avatu, lea ua uma na i ai mea e talanoa ai. Lea ua talanoaina le mea o le drug, le drugs, lea ua faateleina i le tatou atunuu. Faatalanoaina ia avanoa e a foi, e talanoaina ai auala e foia ai. Talanoaina le vaalele lea foi ua sau Tuilaepa ma fai mai e le mafai ona tupu se mea faapena. E le maua se vaalele. Ae sau le alii lea o Tipi Autagavai i ana news nei, fai mai uma le 3 tausaga e le i tupu, a lea ua talanoa ia, lea ou te faasao atua, Tipi Autagavai, malie lou finagalo. Lea la ou faasao atua le vaega lea o lau news, manaia manaia au news. Na aumai loa le 3, e le i ai se fuafuaga faapena a le Faatuatua i le Atua Samoa, even under Fiame. E le i ai se fuafuaga faapena a le faigamalo i se 3 tausaga e fuafua e toe faafoi se avatu se vaalele tele a Samoa. E leai se mea faapena. A lea ua aumaia na fuafua le 3 tausaga, a ua e le i faataunuuina, lea la ua tala, leai. Faasao lau faasao lau news e le i Tipi Autagavai. E le i ai se fuafuaga faapena i le Malo i le 3 tausaga a mea la toe faafoi atu. A lea faalogologo uma le atunuu. Lea faatoa ioeina i le taimi nei, ina ua tulai mai le faatuatua ma lana Palemia fou. Lea faatoa manino. A o se upu i le 3 tausaga lea te fai mai Tipi Autagavai e le i faataunuuina. Sese si au menti lena. Sese si au menti lena, faasao nei. Ioe. Aua tou te ola tau faaleaga faapena, e malu aumaiga o tou, e aumai ai vivia faapena. Toe silasila, toe faafofoga lelei i lau news lena aumaia nei, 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 le aso. Na fai mai le 3 tausaga ua le faataunuuina toe avatua se vaalele. O fea sau e le 3 tausaga? Na e te le i itemize mai, e te le i faamanino mai. Le a le tausaga? 2021, 2022 to 2023, po le 19 something, whatever. Sa tatau ona e alo fai mai lea o le 3 tausaga. Sole, se le valea le atunuu. E le valea le atunuu. E le i ai se fuafuaga faapea le faatuatua Samoa ua tasi muamua. E oo mai le taimi o le Laauli. E le i ai se fuafuaga faapena i le 3 tausaga e toe faafoi atu se vaalele i Samoa. E leai se mea faapena. Lea faatoa talanoaina i le taimi o le Laauli a le Malietoa. Lea la, lea la faatoa talanoaina nei, nei, le aso nei, le aso Tofi ma le Palemia o Niu Sila. Ua vaai Samoa i se vaalele tele toe faaauau ai ana. A o le tou omai fesili le isi alii na i le tai 500 lea na, o le 500 na na avatu e le Laauli a le Malietoa. It was only an example. It was only an example. Pe a faapea 2,000 tagata ia Samoa i fafo, ai 500, that's, ioe, faapena. O le faataitaiga na aumai, a le iloa lelei ia e Samoa, o le taimi e open ai ia shares ia. O lea ou te fai atu, e laki pe ai se share, fai sana shares e 500. Tusa pe te le maua se tupe, te finau ai i luga ia lelei sau share. A lea foi ua tau mai faaleaga. E le mafai ona tupu se mea faapena, e le mafai. Ua mafai ona fai au kou kala i le miliona. A lea foi ua kou mai koe fai le mea lea. Se faauka i o kou tagata, o koe ki mumu saesae o kou tagata, ai anga, ua kou mumu, kou mu atu ai ma uma atu o kou sa. Se kou loko leaga. Se kou loko leaga. Moni a le tala le fai atu. A leaga le e ogaoga o tou upu le teu e le atunuu. Teu e le atunuu. O a ngā miliona, e le mafai ona kupu ni mea faapena. E le mafai ona kupu. Ua nei la. A lea ua kou fai kurioso mai, lea ua kou fai laga mai e avatu le fai outou. E le valea ia kou te loto leaga, loto leaga, ae oo i le taimi la faasoa ma lufilufi tamaoaiga a le atunuu, ae taulaga mai fai mea e avatu ia outou. E talitonuina e le atunuu le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, leaga o le taimi muamua le talu ona tulai mai upu vaega mea tau Vaega Faaupufai i le atunuu o Samoa, toa pau lea o se folafolaga tau tupe tele faapea ua faataunuuina. First time in history of Samoa. Le mafai e sailele na fai taimi umi na saofai ai. Lea la na tou omai, e fai atu le mea taulaga mai fai mai, o ai na fai atu e au toe faataunuu mea ia. Na tou fai mai tupe mai tufa. E ua galo matua na upu na fai mai tou pasese. O le tufa. Ua la. Tou fiu e alaga le tufa, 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 koi kipa lau vale sisi. Ioe. Ko kau alaga i le kufa, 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 kufa. Ua age, le ua le toe lagona le upu tufa aisea. E sao lava le taualaga na avatu. E tuu atu i outou itumalo le tai miliona tala, ioe, i le tausaga e atinae ai. E le i avatu ni tufagatupe, e pei o le kola ma le pelega ma isi mea. E le eseesega o mea ia. O lea ua pei o lea ua avatu e pule le itumalo, e distribute e le itumalo ma lufilufiina mea ia. Tou te tilotilo la outou i le eseesega o le mea la tou te taumafai mai ai Tuilaepa ma le tou vaega. Tusa foi pe tou te malo ae tou omai e fai le tou pelega ma e tufa e outou. Leaga foi na tou omai taofi mea ia o fono faavae. Tou te very, very disagree with the fono faavae. Tou te le i agree i ai. Ioe. A na outou, lea na outou gagana ia tou tulai mai loa tapunipuni uma fono faavae. Meaning, e tufa e outou a outou tupe. Pe afai e i ai ni tupe. Pe afai e faataunuu. Peitai i le faatuatua i le Atua Samoa, e tuu atu i lima o itumalo. E o ane outou le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E lufilufi, fai outou ma lima lufilufi lelei, e lufilufi le tamaoaiga o Samoa i outou itumalo, e le faia e matou le Malo. Ua outou tilotilo, outou i le taua o le mea lea. Lea ua tuu atu i lima o le atunuu e pule le atunuu i le auala e faasoa ai. A o le pelega ma mea ia na outou manatu i, a faapea e taunuu uma le tou 100 uma le tou 100 aso po o le 100 tausaga. Ioe, e tou te le avea faapena i le e valaau tagata mai pe tou te fetagofi e faasoa i a latou account. Po o a lava ituaiga faiga e aumai le account o le tagata, o le o oe na e te boss. O oe na e te boss ina le mea. O tolu la le eseesega o mea. O le eseesega na o le miliona poloketi lea, ma outou mea pepelo ai na folafola i le atunuu. Tou te fiu e faasufi le atunuu i outou pepeloga, leai ma se isi e palota i na mea. Na o tagata faavalevalea na faavalea gofie na palota ia outou i mea na. A o le majority o Samoa, na latou lagolagoina le faatuatua le Laauli aisea ua latou faatuatuaina mea ua latou faalogo i ai ma mea ua latou vaai i ai. Fai mai le tupu tamaitai o Seepa, ioe, ua sili atu mea ua ou vaai i ai nai lo mea na ou faalogo i ai. O le mea na tupu i le mea lea, ae vaai le faaiuga le faitauga atoa na le tupu, muamua le tupu po o le lua tupu, lona mataupu e 10. E alu le te faitau mai le fuaiupu muamua e tau i le fuaiupu e 10. E faamatala, na faalogo loa le tupu tamaitai i tala ave. Tu loa i luga, tapena, ma alu. Ioe. Ua alu o kamela o faatumuina i oloa o auro, o mea uma. Na alu mai ia. E alu e a? E fia feiloai i le tupu a ave atu tala o le tupu. Ia o lena. Fai mai na taunuu loa le tupu, ua vaai, ua talitonu ona mata. Once ana talitonu e tupu, tupu tamaitai lo Sepa, fai mai o le mea o tupu. Then she caved. Oh. Mea na alu mai ia. Foai uma. Foai uma e le tupu tamaitai mea na tapena i lana malaga e alu se vaai mea ua faalogo i ai. Ae la tu, laitiiti mea na faalogo i ai i mea e tele ua vaai i ai. Ua talitonu le loto, talitonu le mafaufau, and then she give it all. She gave it all. Pena la le mea lea, lea tatou te i ai Samoa. O le vaai e Samoa, ua latou talitonuina, o le poloketi lea ua manuia ai itumalo, nuu ma aiga. Le taulagi le le tofu o uilipaelo, le taulagi le le tofu o suo, le taulagi le le tofu o ioe. A le pei ona ou fai atu, Samoa le atunuu pele. E le o atu le fono faavae sue outou. Ma faapea atu le fono faavae, o ai na e le o i ai sana suo, o ai na e le o i ai sana uilipaelo, o mai ai i nei le fono faavae. E leai se mea faapena. O oe te tu i luga ma e alu o le fono faavae. Ave sau application, fai o au mea fia fai lau a ma lau a ma lau a. Ioe. Ona faatoa manino ai lea mea. Ae le o te i au o mai fai mai e leai sau iliafi, leai sau laau suisui, leai se a. Toeitiiti lava le sau se isi faapea mai e leai se po o le faletaele. Ioe. E tatau ona tatou vaavaai lelei ma totoa i mea ia. Ae le o mai Tuilaepa, o mai Limoni, o mai tagata uma na e tau faaleaga. Ma fono toe le tau faaleaga silisili. Tagata ia o lo o latou faia le galuega leaga ia Samoa. Tagata ia. Ioe. O a pine faamau o mea ia Samoa. Tou te fiu, tou te loto leaga. Tou te le toe malo i se taitaiga o le atunuu. O le pine faamau na. Back to back le palota Samoa. Mataga. E mataga leaga aisea. A le lava e fai atu le tala ia te outou Samoa. O le tulai mai o le Laauli a le Malietoa. O le tagata ua aoaoina faale-Atua na te taitaia le atunuu o Samoa. Ioe. E te fiu e te feeli Tuilaepa. I am telling you the truth right now. Ave na ou pese mai foi i le tausaga lea. Na ou pese mai e te le toe sogi. O au tagata na amata le upu le te le toe sogi se le ava le oti. A le sa, le ua alalaga e toatele o tagata. No, muamua ou fai atu le upu lea ia te oe, e te le toe sogi le ava le oti after 2021. Ua nei. Ana i ai se ava le puaa, e te le toe sogi foi se ava le puaa. Ioe. Tasi le mea i ai mau puaa fai ava. E i ai matou puaa sa fai ava i aso ia. Ioe. Na. E ala na fai atu faapea lau tala. Ana ua outou disappear ma le social media. Faale tagata aoaoina lelei faatagata atamai. Outou te toe appear i luga o ni mea ma taumafai mai ai outou folafolaga. Tou te fiu, tou te faia galuega faamalamalama i le atunuu. E le toe malamalama leaga ua ila le atunuu i a outou pepelo. Ioe. O a tou galuega faamalamalama e fai? O outou tagata sili ma tala pepelo i le lalolagi, lalo o le la lenei. Ioe. Tou te tau faaleaga. Tou te feita i le Laauli a le Malietoa ma le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, na tapena na o le 7 masina. Ae faiaina ai le fia sefulu tausaga. Ia ua ala. E le i fai e latou, o le Atua e toatasi na faia. Aisea, faalogo mai le Atua i le oi a tagata o le atunuu. I oi. Feoti tagata o le tsunami. Foai atu e le lalolagi tupe o le tsunami. Le iloa po o fea o alu i ai. Sue tupe o le Manu Samoa. Taaalo a tamaiti. Ioe, le afu o alo ma fanau o le atunuu. Sue tupe le atunuu. Nunumi solo. Ioe. Fai mai outou tala o le matou faigamalo, matou te le vaai na o se vaega, matou te vaai i le vaaiga lautele. Fea o fai e tou vaaiga lautele ia Samoa. A mea ko ke pepelo ai faapena le atunuu. Feoti tamaiti toeitiiti 100+ tamaiti maliliu misela, foai atu tupe, ioe. O fea o fai na tupe? Leai ma se tupe ana ave i tamaiti i aiga na maliliu latou tamaiti. E oo ai se peni se tasi, se pene se tasi, e leai se mea. Ae sau e alaga faapea i luga, ioe. Tutu mai i le camera, tu mai i le camera se i faapalagi atu le mea se i sue mai nisi tupe. Faauta i ai. Se i silasila tatou i ma le leiloa e oe Tuilaepa. Le maua atu le camera. Me faia. Me faailoa. Ua le tasi le lua le tolu. 100,000+ mea leaga e afua ai ona fai atu le tatou polokalame. E le ono mea ia te oe na e toe faavaleaina le atunuu o Samoa. Ioe. E le ono mea ia te oe na e toe faavaleaina le atunuu o Samoa. Ua tatau nei loa ona sagatonu lou finagalo, ia, ma maua ia se tulaga lelei, ia aua lava ia le ia Samoa, ia ma lana tapuaiga. Ia, lea ua uma le feiloaiga a le Palemia o Samoa ma le Palemia o Niu Sila. Lea ua manino ai mataupu talanoaina, ia ma le asiasiga a le Palemia o Niu Sila e alu atu e faaauau atu i Samoa i le tausaga fou. Ua na talanoaina ia le va lelei o atunuu e lua, toe tapena ai ia le faiga faaleuo, toe tapena ai ia se vaalele o le atunuu mo le lumanai. Ioe. I am reminded, champ, of what's now coming out o le nuu paia ma mea o lo o tutupu e faamanatu mai ai le laasaga o le au kerisiano all over the world. Ua tapena Isaraelu i le faamanatuina o tu ma aga o tapuaiga. Nice, manaia, moni lelei, moni lelei. Ia, se taimi foi o lumanai, ia, toe talanoa atu le tatou polokalame i le taua o le lagolagoina e le tatou atunuu o le nuu o le Atua. Tatou te lagolagoina ona e le o faapea o se isi lava mea, tatou te lagolagoina ona o lo o talanoa mai le Tusi Paia i so o se tagata o le lalolagi. E le na o tatou Samoa. A e alu te faitau le Tusi Paia atoa, le uiga na tala, o lo o talanoa mai le Tusi Paia atoa i le lalolagi, i le Atua, i le lalolagi o tagata. Ia tatalo mo lona nuu o Isaraelu. O le a le uiga? E manumanu le Atua i laina na upu. O a upu a le Atua? O lana feagaiga. Ia na pau ana si mea faapuupuu e faafaigofie le malamalama le tatou nuu. Ae ona tatou faafetai tele Fata, ia, mo le faamanino mai o lena vaega. O le tatou vaalele, lea ua tapena le tatou vaalele. O tatou foi ia le aumai i ai, o tatou le la faia le isi vaalele. E le sese le tala, ae na ona faamanatu atu ai i luga. O lea e tuu mai le tau taofiofi mai e le faigamalo seia mautu le lete. A lea foi ua oso Tuilaepa ma fai mai, ia, o ane ave i tou tupe, tou toe fiu sue. So se mea e tautala i ai ia Tuilaepa, o mea na na faia. So se mea e talanoa i tagata ia, o mea ia na latou faia. Moni a le tala le fai atu. Ioe, mea na alai na tau tatala i upu ia, masani ai. Ia, ua manatu Samoa ua lava lau polokalame mo oe lenei afiafi. Ona o le aso sa, ia le so alu toe vaai po o le a se meaai o le afiafi. Ua tala e nei fai le tatou polokalame, ia, a o lea foi la ua oso mai ma le meaai, ia, o taita foi, e le o se tagata tele o toe naunau i nei mea o meaai. E toe naunau tele foi i nei mea o meaai. Ae ou te manatua i si o matou nuu i aso nei afiafi o Aso Sa. Talofa e sole. Pe ta te moe i le Aso Sa, ta te malamalama, ioe. O le taimi lena ta te alu i le aoga, le taimi lena ta te alu i le aoga e taugaloma mai foi ma le mea o le faifeau. Pei o le talu i le aoga e tau mapu ai le faiga feau, ia ae tuua lava foi le aoga. Ia pei e tama ia e mapu, e mapu ai feau. Leai se feau a lenei lalolagi sole ta te le iloa fai. E fai atu ai foi. Taua o le lupe faalele ma le tapenaga o oe ma au e o tatou matua. Manuia tele le tatou atunuu. Manuia le Aso Sa, nai itula o toega o lenei Aso Sa, Samoa i lau faafofogaaga. Lau Afioga i le Palemia, ia i ai le Atua i lau tapenaga toe foi o lenei vaiaso. Lea ua maua tala o le aso 16, o lona uiga o le Aso Sa po o le Aso Toonai o outou. Ia, tatalo i le Atua e foi atu le malosi, tino mafaufau sili le agaga, faatinoina ai ou valaauina ia ma taitai ai i le amiotonu le tatou atunuu. Toa le loto, toa lou loto, o oe lava o le tagata e toa. Ioe. E le o masino le taufaaleaga ma uiga leaga o lo o fai mai, ae lava le toa o lou loto ma lou mafuta i le Atua e manuia ai lau Kapeneta, manuia ai le tatou faigamalo, maua ai se leleiga mo le atunuu atoa. Pau lava lea o le mea, ia manuia Samoa. It's not about you, it's not about me, it's not about whoever. The whole of Samoa. Every single citizen of Samoa. O le uiga lea o lo outou tulai mai. Ia manuia le lautelega o tagata. Manuia lena vaiaso. Samoa le atunuu pele, manuia. Manuia tele le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. I lenei aso sa tatou toe feiloai i le vai le aso a taeao. Pe a pule alofa le Atua e molimoli atu i ai le soifua. Le ola mo le taimi nei o la outou auauna masani, Tuilaepa faafetai Lio Sua, ou te faatofa atu Samoa le atunuu pele, tatou feiloai i le taimi lava nei i le aso a taeao. Soifua ma ia manuia.